Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ 23. Yawˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. พระวจนะคำของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในวันนี้ ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 1 ข้อ 23 นะครับ นี่แน่ะ หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่า พระเจ้าสถิตกับเรา สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ได้อยู่ท่ามกลางพี่น้องเป็นความชื่นชมยินดีอย่างมากครับ Awˬ viˉ awˬ viˉ nyi geh teˇ geh g'a chehˇ ve chi ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. ผมขอนำความปรารถนาดีจากท่านประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย Yaꞈ nyi Htaiˇ สภา ve ประธาน ศาสนาจารย์ ดอกเตอร์บุญรัตน์ บัวเย็น ซึ่งท่านก็เคยเป็นอดีตประธานคริสตจักรภาคที่ 18 Htaiˇ สภา ve ประธาน yawˇ ve awˬ meh lehˬ ศาสนาจารย์ ดอกเตอร์บุญรัตน์ บัวเย็น yawˇ ทดสอบ ทดสอบ Htaiˇ สภา ve ประธาน cawˬ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve ประธาน kaꞈ te jaw ve yoˬ. ข้อพระคัมภีร์ที่ผู้นำได้อ่านไปเมื่อกี้ หลายท่านคงสงสัย นี่มันเป็นข้อพระคัมภีร์สำหรับคริสต์มาสนี่ Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ laiˉ g'aˇ dawˇ tuˬ yoˬ le. Chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ hpu taw tehꞈ ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มักจะใช้ในงานคริสต์มาสจริงๆ นั่นแหละครับ G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o jehˇ ve liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. เข้าใจว่าที่คริสตจักรก็เพิ่งเฉลิมฉลองไปไม่กี่วันที่ผ่านมาใช่ไหมครับ Ngaˬ hui ve church kaꞈ Ngaˬ hui ve church kaꞈ maˇ maw maw htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi htaˇ kaꞈ, Christmas Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te k'ai taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. เด็กๆ มีความเข้าใจว่าวันคริสต์มาสคือวันเกิดของพระเยซู Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ na g'a ve law k'o, Christmas ve pawehˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi tehꞈ na g'a ve yoˬ. พี่น้องลองนึกภาพนะครับ เราเฉลิมฉลองคริสต์มาส มาเจอหน้ากัน กินดื่มอย่างมีความสุข แต่ถ้าไม่มีใครเข้าไปทักเจ้าของวันเกิด ไม่มีใครไปพูดกับเจ้าของวันเกิด จะน่าเศร้าขนาดไหน Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ leh teˇ geh hpoˆ leh, pawehˇ te leh Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nyi le. Ngaˬ hui paw la ve shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˇ maˇ ca yaw piˇ law k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ nyi ma luˬ tuˬ le. เรื่องราวของวันคริสต์มาสนั้น เป็นเรื่องของการที่พระเยซูมาเกิดในโลกนี้ Christmas pawehˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. น่าคิดมาก พระคัมภีร์มีคำพยากรณ์มากมายเกี่ยวกับการมาบังเกิด Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve pawˇ lawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ maw chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˬ taˍ ve yoˬ. มีคำพยากรณ์บอกว่าจะเกิดที่ไหน ที่เบธเลเฮม จะเกิดจากใคร จากหญิงพรหมจารี K'o k'o hk'aˬ lo paw tuˬ le k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw tuˬ yoˬ. A shu geh paw tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. บอกว่าจะโตที่ไหน ที่นาซาเร็ธ บอกว่าจะทำพันธกิจอะไร เยอะแยะไปหมด Oˇ hk'aˬ tawˇ hk'aˇ uiˍ la tuˬ le k'o, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, kanˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ te tuˬ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. แต่หายไปอย่างหนึ่ง พี่น้องสังเกตไหม Teˇ hpaˍ le teˇ ceuˬ mehˉ k'ai sheˍ ve yoˬ le, ngaˬ hui dawˇ nyi jaw laˇ. ไม่บอกว่าจะเกิดวันที่เท่าไหร่ K'o k'o hk'aˬ teˇ nyi paw tuˬ ve maˇ k'oˆ gaˬ law ce. ไม่มีใครรู้ว่าพระเยซูเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ le, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˬ teˇ nyi htaꞈ paw a ve. เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้ต้องการให้เราสนใจว่าพระองค์มาเกิดวันที่เท่าไหร่ K'o k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ teˇ nyi paw la ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ g'a te tuˬ ve naˉ, a yeˇ awˬ ngaˬ hui paw la ve awˬ nyi hk'aˬ teˇ nyi oˇ ve htaꞈ ceh maˇ g'a bawˆ tiˍ tuˬ ve awˬ. แต่ต้องการให้สนใจว่าทำไมพระองค์ถึงมาเกิดต่างหาก Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a yeˇ g'a te cawˇ ve shu aˬ htoꞈ ma pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a paw la ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ a yeˇ te tuˬ ve chi teˇ hpaˍ mawˬ peuˬ ve yoˬ. เพราะตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์เมื่อหลังจากล้มลงในความบาปนั้น K'o ngaˬ hui chaw yaˇ ve laˬ yaꞈ vaꞈ chi htaˇ chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. มนุษย์พยายามกลับไปหาพระเจ้า พยายามจะเข้าให้ถึงพระเจ้า K'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca leh g'aꞈ te ve maˇ jaˇ le. แต่ไม่สามารถไปถึงได้ Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo k'oꞈ e maˇ g'a. น่าคิดนะครับ มนุษย์ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาติไหน ประเทศไหน หรือศาสนาไหน K'o k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hk'aˬ ve teˇ hpaˍ shaˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ chaw ceuˬ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, มีความรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่สูงส่งที่อยู่เบื้องบน K'o k'o, teˇ chaw ceuˬ le le, teˇ mvuhˇmiˬ le kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve le, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve aꞈ. ผู้นั้นสูงส่งยุติธรรม Oˇ ve teˇ g'aˇ shu uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve leh hteˇ cawˇ jaˇ ve le. อยากไปถึงแต่ไปไม่ถึง K'ai gaˇ ve yoˬ, yaꞈ hk'aˇ k'ai maˇ gaˬ ve. เขาก็เลยสร้างศาสนสถานไว้บนภูเขาสูงทุกแห่งเลย Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ shu laiˉ hpaˍ shaˍ law k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ mvuh jaˇ kuiˬ lo le, laiˉ ceuˬ le awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ te teh ve yoˬ. หวังว่าขึ้นไปสูงๆ จะใกล้พระเจ้าเข้าไปอีกหน่อย Dawˇ law ve shu mvuh kuiˬ lo g'a te leh bon lawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ le, awˬ yehˬ te ve shu G'uiˬsha neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. ถ้าเหตุการณ์ ถ้าสมมุติฐานเหตุผลแบบนี้เป็นจริง Chaw yaˇ dawˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve law k'o, ผมก็คงจะห่างไกลจากพระเจ้ามากกว่าพี่น้อง K'o k'o, saˍ laꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ nawˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ciˉ vuiˇ daꞈ ve law ce. เพราะผมอยู่พื้นราบข้างล่าง แต่พี่น้องอยู่บนดอยใกล้พระเจ้ามากกว่าผม Awˬ lawn k'o, yawˇ saˍ laꞈ yawˇ awˬ to chaw mvuhˇ viˉ hk'aw chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aw hk'oˆ chehˇ pa taw G'uiˬsha ciˉ neˇ ve ce. เมื่อตอนที่พระเจ้าใช้ให้ทูตสวรรค์แกเบรียลมาแจ้งแก่นางมารีย์ Gaˍbriˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh le Maˍriˆ geh tawˇ yaw piˇ ve. ทูตแกเบรียลบอกว่า มารีย์เอ๋ย อย่ากลัวเลย เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตร Maˍriˆ hk'e k'oˆ piˇ ve, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ taˇ kawˆ, nawˬ yaˇ g'a hu la leh yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ. จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะว่าเขาจะช่วยกู้ชนชาติของท่านให้รอดพ้นจากความบาป Nawˬ paw la ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. ดังนั้นชื่อที่พระองค์ใช้นั้นบ่งบอกหน้าที่เรียบร้อยแล้ว G'uiˬsha ve awˬ meh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw yawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh le oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le, na g'a tuˬ. ในข้อพระคัมภีร์ที่อ่านไปเมื่อกี้ เป็นคำพยากรณ์ที่เล็งถึงพระนามอีกชื่อหนึ่งว่าอิมมานูเอล G'awˇ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ meh k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh ve yoˬ. แปลว่าพระเจ้าอยู่กับเรา Tcuhˉ kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. ขออาจารย์โบ้ช่วยข้ามไปที่สไลด์หมายเลข 10 เลยนะครับ ตลอดเวลามนุษย์ต้องการที่จะไปให้ถึงพระเจ้า Ngaˬ hui awˬ yanˇ ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ ve, g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. ซึ่งการที่มนุษย์ไม่สามารถจะไปถึงพระเจ้าได้ ก็เปรียบเสมือนเราอยู่ในความมืด Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw G'uiˬsha geh k'oꞈ e maˇ gaˬ ve, k'ai maˇ gaˬ ve chaw, aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le k'o, ngaˬ hui chaw naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. ความมืดที่มืดที่สุดไม่ใช่เพราะว่าไม่มีแสงสว่าง Naˆ hoꞈ ve chaw, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw, naˉ jaˇ ve naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chaw, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. แต่คือการที่อยู่เพียงลำพังไม่มีใครช่วย K'oˆ gaˇ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh shu ga paˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงลงมาเกิดในโลกนี้ ทรงพระนามว่าอิมมานูเอล เพื่ออยู่กับเรา Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chaw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ paw la leh yawˇ ve awˬ meh chaw Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve. พระองค์เป็นของขวัญที่ไม่ได้แต่เพียงแค่ว่าส่งของขวัญมาให้ G'uiˬsha yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. แต่พระองค์มาอยู่ด้วยกับเรา G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 14 700 ปีก่อนที่พระเยซูจะประสูติ พระเจ้าดลใจอิสยาห์ให้เขียนข้อความว่า นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และนางจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 7 maˬ kaˉ naˆ 14 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yaˇ hu taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ. และในมัทธิวบทที่ 1 ข้อ 23 ที่ผู้นำเพิ่งอ่านไป เขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล G'aw k'ai peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ, yawˇ ve awˬ meh Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh taˍ ve yoˬ. คำคำนี้ปรากฏครั้งแรกในสมัยของกษัตริย์อาหัส Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chaw Aˍhaˆ jawˇmawˇ te chehˇ htaˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ในเวลานั้นกรุงเยรูซาเล็มถูกกองทัพของอาณาจักรอิสราเอลบวกกองทัพของซีเรียล้อมเอาไว้ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, oˇ htaˇ yawˇ mvuhˇmiˬ chi teˇ peˆ htaꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ zuhˇ taˍ ve yoˬ. พี่น้องนึกภาพนะครับ กองทัพใหญ่ล้อมเมืองเอาไว้ K'o venˇ htaꞈ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ teˇ hpaˍ venˇ hk'a cawˬ zuhˇ hoˆ tsuhˇ taˍ ve. ในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 2 บันทึกเอาไว้ว่า พระทัยของพระองค์และใจของประชาชนก็สั่นเหมือนต้นไม้ในป่าขณะต้องแรงลม K'o Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 7 maˬ kaˉ naˆ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, yawˇ ve chaw kawˆ jaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'o, suhˆ cehˬ le, viˆ chehˇ ve le htaꞈ shuˍ ve ce. หวาดกลัวมาก Kawˆ jaˇ ve yoˬ. ถ้าเมืองแตกเขาต้องตาย K'o venˇ htaꞈ shu bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ chi hkoˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yawˇ chaw g'a suh tuˬ ve htaꞈ pa taw, ในเวลานั้นพระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะมาตรัสกับกษัตริย์อาหัส K'o awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chaw yawˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Aˍhaˆ jawˇmawˇ geh tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. บอกว่าศัตรูจะทำอะไรเจ้าไม่ได้ K'o nawˬ ve caˇ paˍ chaw nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ leh te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. เพราะเราอยู่ที่นี่ Awˬ lawn k'o ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve leh ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. คำว่าพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าอยู่ที่นี่ คือคำว่าอิมมานูเอล K'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha choˬ kaˬ lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw, tcuhˉ kuiˬ chaw Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ gaˬ ve yoˬ le. ดังนั้นเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย เราจะเห็นพระพรอยู่สามอย่าง K'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ law k'o ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve awˬ bon shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. แต่ละอย่างตัวอย่างของบุคคลในพระคัมภีร์ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le shehˆ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. เราสร้างอาคารโบสถ์หลังนี้ Yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te ve, ก็เพื่อให้พระเจ้ามาสถิตอยู่กับเราใช่ไหม Bon yehˬ lonˉ chi te ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ laˇ. เราต้องการให้พระเจ้าอิมมานูเอลประทับอยู่ท่ามกลางเรา Ngaˬ hui ve G'uiˬsha Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ chi ngaˬ hui awˬ geh teˇ geh chehˇ la tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย พระพรประการแรกก็คือความเจริญรุ่งเรืองและการปกป้อง G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. สำหรับชาวยิวเมื่อพูดคำว่าอิมมานูเอล เขาจะนึกถึงโยเซฟ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ law k'o, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ law k'o, yawˇ a shu htaꞈ dawˇ nawˇ le k'o, Yuˇsehꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ce, Yuˇsehꞈ. ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 39 Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 39, บันทึกเรื่องราวของโยเซฟเอาไว้มากมาย Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 39 awˬ hk'aw lo chaw ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, Yuˇsehꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. แต่มีคำสำคัญอยู่คำหนึ่ง K'o a yiˉ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. เขียนว่า พระยาเวห์ทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Yuˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'o, เมื่อพระเจ้าอยู่กับโยเซฟ จากทาสที่ติดคุก พระเจ้าก็พาออกมา K'o Yuˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, yawˇ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ htawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh tawˆ piˇ ve yoˬ. ประทานความสามารถให้สามารถทำนายฝันได้ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, Yuˇsehꞈ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ chaw puiˉ ve cheuˬ ve le, zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ g'a ve, จนฟาโรห์ต้องมาขอคำปรึกษา K'o jawˇmawˇ Faˍlawˇ kaꞈ yawˇ geh g'a gaˬ la leh yawˇ ve zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a ca na la ve yoˬ. ประทานความสามารถให้ Puiˉ ve cheuˬ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve, จนกษัตริย์ฟาโรห์แต่งตั้งให้เป็นอุปราช เป็นที่สองรองจากกษัตริย์แค่นั้น Awˬ leh meuˇ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hawˉ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, Faˍlawˇ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ aˉ yaˇ piˇ ve yoˬ. เพื่อจะบริหารจัดการเตรียมประเทศนี้ให้เจอ เพื่อจะรับกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น Yawˇ htaꞈ kanˉ te tcuh ve chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve teˇ hpaˍ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kanˉ chi htaꞈ te tcuh ve yoˬ. หลายครั้งชีวิตของเราอาจจะประสบเหตุที่ตกต่ำเหมือนกับโยเซฟ Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ce ve hpawˇ le, อาจจะได้รับความอยุติธรรม อาจจะถูกพี่น้องหักหลัง K'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˆ laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpu puiˉ ve yoˬ le. แต่ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, พระองค์จะเปลี่ยนทุกสิ่งเหล่านี้ให้เป็นพระพร เป็นความเจริญรุ่งเรือง Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpu chehˇ ve chaw G'uiˬsha peˬ pa laˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. ในวันสุดท้ายที่โยเซฟได้เจอกับพี่ๆ ที่ขายเขาออกมาเป็นทาส Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu daꞈ ve teˇ yanˇ, โยเซฟบอกกับพี่ๆ เหล่านั้นว่า Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. อย่าเสียใจเลย ท่านขายเรามาเป็นทาสก็จริง แต่เป็นพระเจ้าต่างหากที่พาเรามายังอียิปต์ เพื่อตระเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับพี่น้องชนชาติของเรา Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ viˉ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, nawˬ hui ngaˬ g'a hawˇ caˇ laˇ htawˇ nyi ma taˇ luˬ. Chi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ sheh veu laˇ leh, nawˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ hk'a gu tehˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย ทุกสิ่งที่ดูเหมือนร้ายก็จะกลายเป็นดี G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, maˇ daꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ htawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. เหตุการณ์ถัดมาเมื่อพูดถึงอิมมานูเอล คนยิวนึกถึงโมเสส K'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yawˇ hui dawˇ nawˇ ve chaw Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw a shu htaꞈ dawˇ nawˇ le k'o, Moˉseˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceˇ. ในพระธรรมอพยพบทที่ 33 ข้อ 14 Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ ve 33 kaˉ naˆ 14. พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าตรัสว่า หน้าของเราจะไปกับเจ้า G'uiˬsha nawˬ geh k'ai tuˬ yoˬ. พระเจ้าจะอยู่ด้วย G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. พี่น้องลองนึกภาพนะครับ ในห้องนี้เราอยู่กันก็น่าจะประมาณเกือบพัน Yaꞈ nyi bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo mui taˍ ve haꞈ viˉ nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ laˬ hk'e 1000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. แต่โมเสสกำลังพาคนเป็นล้านเดินออกจากประเทศอียิปต์ Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Moˉseˍ ve awˬ lawn nyi htaˇ, Moˉseˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ laˬ g'aˇ shiˍ tawˆ ve laˇ ve yoˬ. ต้องมีคนถามแน่ๆ ท่านจะพาเราเดินไปทางไหน ทางซ้ายหรือทางขวา Yawˇ hui na nyi hkawˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaˇ ngaˬ hui chaw hk'aˬ hpawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha laˇ tehꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ chaw laiˉ g'aˇ geh tawˆ la tuˬ yoˬ. ไปไกลแค่ไหน ไปนานแค่ไหน Hk'aˬ hpu g'a k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ maw maw g'a k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. โมเสสก็ไม่รู้เหมือนกัน Moˉseˍ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. แต่พระเจ้าบอกว่าให้เดินตามพระองค์ไป Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. ในทะเลทรายที่ร้อนมาก Awˬ shehˉ de le ngaˬ hui พระเจ้าให้มีเสาเมฆมาบังแดด Taˇ vaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ law k'o le, mvuhˬ hkuiˉ daw hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ ve yoˬ. ถ้าจะให้ไปทางซ้าย เมฆก็จะเลื่อนไปทางซ้าย ถ้าจะให้ไปทางขวา เมฆก็เลื่อนไปทางขวา Laꞈ mehˍ paˉ awˬ k'ai law k'o, mvuhˬ hkuiˉ daw kaꞈ laꞈ mehˍ paˉ lo sheh k'ai piˇ ve, laꞈ sha paˉ lo k'ai k'o, laꞈ sha paˉ lo sheh k'ai piˇ ve yoˬ. หลายครั้งเราเจอกับสถานการณ์ในชีวิตที่ไม่รู้ว่าจะเลือกทางซ้ายหรือจะเลือกทางขวา Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shu ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw sha, laꞈ mehˍ paˉ k'ai cawˇ laˇ, laꞈ sha paˉ k'ai cawˇ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ chiˆ maˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, พระเจ้าอยู่ด้วย พระองค์จะนำทางและปกป้องความร้อนแรงจากแสงแดดนั้น G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Tsuhˆ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˬ hkuiˉ daw te leh tawˍ laˇ tuˬ yoˬ. ในทะเลทรายนี่มันแปลกนะครับ กลางวันมันจะร้อนมาก K'o, ทะเลทราย le ngaˬ hui saiˉ shiˍ de lonˉ k'oˆ ve, caˇ daꞈ law k'o taˇ vaˇ k'o tsuhˆ jaˇ ve, haw jaˇ ve yoˬ le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve yoˬ. แต่กลางคืนจะหนาวเหน็บ Yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ law k'o kaˆ jaˇ ve yoˬ. พระเจ้าประทานเสาไฟที่เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด K'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ hkuiˉ daw lonˉ te leh sheh k'ai piˇ ve, awˬ g'euˆ kaꞈ g'a mawˬ law k'o, yawˇ hui kaˆ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ lehˬ la tuˬ awˬ pon, ประทานความอบอุ่น แสงไฟนั้นให้ความอบอุ่นท่ามกลางความหนาวเหน็บ Aˬ miˍ awˬ g'euˆ chi caˉ daꞈ leh yawˇ hui kaˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ la piˇ ve yoˬ. เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ law k'o, พระเจ้าจะนำเราผ่านความร้อนเดือดร้อน K'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ, นำเราผ่านความหนาวเหน็บ นำเราผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui kaˆ jaˇ chiˆ jaˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. นั่นคือความหมายที่ทุกครั้งเวลาเราบอกว่า ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย นั่นหมายถึงขอพระเจ้านำทางช่วยเหลือผ่านอุปสรรคต่างๆ Chi pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ k'oˆ ve, sheh k'ai laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ leh sheh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve yoˬ. พระพรประการที่สอง Awˬ bon nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, คือชัยชนะและอำนาจในการครอบครอง K'o ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh g'a uˉ peunˍ ve awˬ bon. พระเจ้าไม่ได้นำแต่เพียงให้โมเสสพาคนอิสราเอลเดินผ่านทะเลทรายเท่านั้น G'uiˬsha chaw Moˉseˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaiˉ shiˍ de law ceh ngaˬ hui sheh k'ai tcuh ve maˇ heˆ. เมื่อพระเจ้าบอกกับโมเสสว่า เจ้ามาถึงได้แค่นี้แหละ แต่เข้าแผ่นดินคานาอันไม่ได้ แต่ผู้นำคนถัดไปคือโยชูวาจะนำต่อ K'o Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ gaˬ la ve chaw miˬ chiˇ tcuh kaꞈ ceh nawˬ ve kanˉ chi awˬ peu-eˬ ve yoˬ. Nawˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ Yoˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ถ้าเราเป็นโยชูวาเราจะรู้สึกยังไงครับ? Ngaˬ hui leh Yoˇshuˆ hpehꞈ law k'o hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ le. โมเสสเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ มีการอัศจรรย์มากมายรองรับ K'o Moˉseˍ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ e laˇ ve chaw hk'aˬ ma ve uiˍ jaˇ awˬ meh cawˬ jaˇ ve awˬ meh bvuhˬ ve maˇ k'oˆ le, kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, แต่โยชูวากำลังจะเพิ่งรับตำแหน่ง Yoˇshuˆ Moˉseˍ hk'e le awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ aˉ yaˇ chi teˇ maˬ k'awꞈ gaˇ ve. โยชูวาจึงอธิษฐานว่า ขอพระเจ้าที่สถิตอยู่กับโมเสสสถิตอยู่กับผมด้วย Yoˇshuˆ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ ve le k'o, yawˇ awˬ to hk'aw te tawˆ la ve chaw, Nawˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh kaꞈ chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. เพราะว่าถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย งานยากก็กลายเป็นงานง่าย Awˬ lawn k'o, yawˇ yonˍ ve chaw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ law k'o, haˍ jaˇ ve kanˉ kaꞈ sha ve kanˉ hpehꞈ la ve yoˬ. สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ Hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ law k'o hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. ในถิ่นทุรกันดารนั้น พระเจ้าให้คนอิสราเอลสร้างหีบพันธสัญญา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการประทับอยู่ของพระเจ้า Heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ teˇ maˬ piˇ ve yoˬ. ไปที่ไหน พระเจ้าจะให้คนอิสราเอลหามหีบแห่งพันธสัญญานำหน้าไป Hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ taˆ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. เป็นการทรงนำว่าพระเจ้านำไปในทางนี้ K'oˆ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ g'uˇ suhˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. เมื่อโยชูวานำคนอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าสู่ดินแดนคานาอันนั้น Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo chaw Yoˇshuˆ chaw shiˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, เมืองแรกที่เขาเจอคือเมืองเยริโค เมืองใหญ่โต กำแพงหนา K'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma iˉ kaˆ lawˬ co paˇ lo gaˬ ve htaˇ yawˇ hui g'a hpuˇ ve awˉ lawˉ teˇ venˇ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ leh, laˇ venˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ ve mvuh jaˇ ve yoˬ. อย่าลืมนะครับว่าคนที่ได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กๆ ที่เกิดในทะเลทราย 40 ปีทั้งนั้น K'o, taˇ leuˇ piˇ le, haꞈ miˇ baˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw, heh puiˉ hk'aw lo te toˇ htaˇ 40 hk'awꞈ hk'aw lo paw ve chaw teˇ hpaˍ leh, a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ ceh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. คนรุ่นเก่าที่เหลือเข้าไปในแผ่นดินคานาอันมีสองคน คือโยชูวากับคาเลบเท่านั้น Kaˍlehˆ leh Yoˇshuˆ ceh tiˉ cawˬ ve le, 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ เดินอยู่ในทะเลทราย 40 ปี Heh puiˉ hk'aw lo le ngaˬ hui juˇ toˇ chehˇ ve 40 hk'awꞈ le, 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve. ไม่มีทักษะทางด้านการทหารหรือการสู้รบแบบกองทัพ K'o k'o ngaˬ hui maꞈ yaˇ ve, maꞈ kanˉ te tuˬ ve hk'e le kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ le, maꞈ bawˆ tuˬ ve hk'e le kaꞈ cuˇ yiˍ พระเจ้าบอกให้ยึดเมืองเยริโคก่อน เมืองแรกเลย กำแพงสูงหนาใหญ่ Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve chaw awˉ lawˉ teˇ venˇ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ mvuhˬ hpfuhˇ daꞈ htaˇ awˉ lawˉ g'a bawˆ yuˬ tuˬ ve a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. จะเป็นไปได้ยังไง Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le. แต่เป็นไปได้เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย G'uiˬsha chehˇ ve pa taw hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. เมื่ออิสราเอลเดินรอบเยริโคเจ็ดรอบตามที่พระเจ้าสั่ง กำแพงก็พังลง G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ a suhˍ caw caw ve teˇ yanˇ htaˇ chaw laˇ venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ hpoˆ peuˬ leh paˆ ci la peuˬ ve yoˬ le. งานยากก็สำเร็จได้ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย G'uiˬsha chehˇ ve law k'o, haˍ jaˇ ve kanˉ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. ผมเชื่อว่าเมื่อตอนเริ่มก่อสร้างอาคารวิหารหลังนี้ ทุกท่านก็คงจะมีความกังวลว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ Saˍ laˇ yawˇ to yonˍ ve yoˬ ceˇ. Bon yehˬ lonˉ chi teˇ shiˍ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ cawˬ laiˉ g'aˇ law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te peuˬ tuˬ naˍ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. ถ้าดูตามสายตามนุษย์ทั่วไปไม่น่าจะเป็นไปได้ K'o k'o, chaw yaˇ ve mehˆ caˇ mehˆ shiˍ nyi ve teˇ htaˇ cawˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. แต่ขอบคุณพระเจ้า เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย อาคารหลังนี้ก็สำเร็จเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve pa taw leh, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ kaꞈ te peuˬ g'a ve. ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือกษัตริย์ดาวิด K'o, teˇ maˬ k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve chaw leh ngaˬ hui k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn yoˬ. ใน 2 ซามูเอล บทที่ 5 ข้อ 10 พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่า ดาวิดก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะพระยาห์เวห์พระเจ้าจอมทัพทรงสถิตกับท่าน K'o k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ caˉ daꞈ leh 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 kaˉ naˆ 10 awˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha Daˍviˆ geh chehˇ ve pa taw, Daˍviˆ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ ceˇ. เราจะเห็นได้เลยว่าเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย การปกครอง การบริหารจัดการ พระเจ้าประทานความสามารถให้กับดาวิด และรับรองสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดทำ Daˍviˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw leh, yawˇ uˉ peunˍ ve maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ ve hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, kanˉ te tuˬ ve le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. พระพรประการที่สามคือสันติภาพและการช่วยกู้ K'o k'o, awˬ bon shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o le, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve leh ga laˇ ve awˬ bon tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. เมื่อกษัตริย์ดาวิดสิ้นลง พระเจ้าทรงเจิมซาโลมอนลูกชายของดาวิดให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ K'o k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to chaw g'a suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw, G'uiˬsha chaw yawˇ ve awˬ ceˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. กษัตริย์ซาโลมอนได้สร้างมหาวิหารเพื่อจะถวายให้กับพระเจ้า Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chaw yawˇ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. เมื่อสร้างพระวิหารเสร็จ ในพระคัมภีร์บันทึกว่า พระสิริของพระยาห์เวห์ก็ปรากฏอยู่เต็มพระวิหาร Bon yehˬ lonˉ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, nyiˇ laˬ yaˍ vaˬ awˬ hk'aw lo, kaˉ naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. เมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ตลอดรัชสมัยของซาโลมอน เกิดสันติภาพยาวนาน เศรษฐกิจรุ่งเรือง Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chaw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ co-e 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw caˉ daꞈ leh, yawˇ hui taˇ kaꞈ naˍ hk'aˇ te hpawˇ kaꞈ daꞈ ve leh, uiˍ la mvuh la jaˇ ve awˬ meh buˬ jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าจะอวยพรผลงานของน้ำมือของท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพไหน เป็นเกษตรกร เป็นข้าราชการ หรือค้าขายส่วนตัว พระเจ้าจะอวยพรท่าน Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ law k'o, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve, kanˉ g'a te ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. ตัวอย่างสุดท้าย Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le. ก็คือการช่วยกู้ ในสมัยของกษัตริย์เฮเซคียานั้น กองทัพอัสซีเรียล้อมเมืองนี้อยู่ Heˍseˍkiˍyaˆ ve awˬ co-e htaˇ le ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw, maꞈ moˍ aꞈ coˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ ve venˇ htaꞈ caw zuhˇ taˍ ve yoˬ. ในพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่า กษัตริย์เฮเซคียาขึ้นไปบนกำแพง มองไปสุดสายตา มีแต่กองทัพของอัสซีเรีย Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve laˇ venˇ awˬ hk'aw lo taˆ e leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, caˇ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ moˍ maꞈ coˇ hk'a biˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. แต่พระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะของพระองค์ให้มาบอกกับกษัตริย์เฮเซคียาว่า Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh leh, jawˇmawˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. และกษัตริย์เฮเซคียาได้พูดว่า ฝ่ายเรามีพระยาห์เวห์พระเจ้าของเรา ที่จะทรงช่วยเราและรบแทนเรา K'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui geh chaw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ta G'uiˬsha chaw caˇ paˍ bawˆ daꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. พระเจ้าทรงรบแทน G'uiˬsha yawˇ hui awˬ ta maꞈ bawˆ ve yoˬ. ในคืนนั้นทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ทำลายกองทัพอัสซีเรีย 180,000 กว่าคนนั้นแตกพ่ายหนีไป Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw, Aˍsuˇriˆ ve maꞈ yaˇ 375,000 g'aˇ te luˬ ve yoˬ. เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย พระองค์จะทรงขับไล่อุปสรรค ขับไล่ศัตรู ป้องกันสิ่งที่จะมารบกวนเราออกไปจากชีวิตเรา K'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui pa haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpehꞈ, ngaˬ hui geh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ la ve yoˬ. นั่นคือพระพรจากการที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. และเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเจ้าไม่อยู่ด้วย Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ law k'o. ถ้าพระเจ้าไม่อยู่ด้วย มีตัวอย่างให้เห็น ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือแซมสัน K'o awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ law k'o, oˇ ve awˬ shaˍ suˍ le. ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 16 Suhˉ jeˬ ve 16. ในพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าแซมสันนะครับ เขาไม่ทราบว่าพระยาห์เวห์ได้ทรงละเขาไปเสียแล้ว Liꞈ hpu hk'aw k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, shaˍ suˍ chi yawˇ maˇ shiˍ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve tehꞈ. แซมสันเป็นชายที่แข็งแรง Ngaˬ hui g'a shiˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'aw ve teˇ yanˇ, shaˍ suˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. ต่อสู้เพื่อคนอิสราเอล K'o yawˇ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ pon yawˇ maꞈ bawˆ ve naˉ. คนฟีลิสเตียกลัวแซมสันมาก Hpiˇliˇtiˆ awˬ moˍ cawˬ yawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ. แต่วันที่แซมสันไม่เชื่อฟังพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ suˍ yawˇ awˬ to cawˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, พระเจ้าได้ละทิ้งเขาไปเสียแล้ว G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. กำลังของเขาก็หายไป K'o yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. ความสามารถก็หายไป Puiˉ ve cheuˬ ve yawˇ hk'aw cawˬ ve kaꞈ mehˉ k'ai luˬ k'ai ve yoˬ. ถูกจับและทำให้ตาบอด Shu yuˬ leh le yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ shu mehˆ juˆ. ความสามารถที่เรามีอยู่ แต่ถ้าไม่มีพระเจ้า สุดท้ายก็ทำอะไรไม่สำเร็จ K'o ngaˬ hui cawˬ ve puiˉ ve cheuˬ ve ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. สำหรับคนยิวแล้ว หีบพันธสัญญาเป็นสัญลักษณ์ของการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า K'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw yawˇ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o yawˇ geh chehˇ law k'o G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve tehꞈ. มีตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือฟีเนหัส ซึ่งเป็นลูกของปุโรหิตเอลี Eˇliˆ ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. ฟีเนหัสให้คนแบกหีบพันธสัญญาของพระเจ้าออกรบ โดยที่เขาไม่ได้อธิษฐานทูลขอการทรงนำ เขามองว่าหีบพันธสัญญานี้เป็นเหมือนเครื่องรางที่จะนำชัยชนะ เพราะฉะนั้นแบกออกไป แต่ไม่ได้ขอการทรงนำจากพระเจ้า ไม่ได้ขอการทรงสถิตจากพระเจ้า Eˇliˆ ve yaˇ paˍ Hpiˇneˍhaˆ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ maꞈ bawˆ ve teˇ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ taˆ ve leh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ te ve chaw bon maˇ lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ lawˬ ve pa taw, ในสงครามครั้งนั้น ฟีเนหัสแพ้ ถูกฆ่าตายในสนามรบ และข้าศึกก็ยึดเอาหีบพันธสัญญาไปเลย Maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ chaw Hpiˇneˍhaˆ k'oˆ ve Eˇliˆ ve yaˇ paˍ teˇ moˍ chaw soˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Soˇ ve oˇ ve chaw yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo suh leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve yoˬ. ภรรยาของฟีเนหัสซึ่งอยู่เบื้องหลังนั้น ต่อมาเมื่อคลอดลูกก็ตั้งชื่อลูกชายว่าอีคาโบด แปลว่าพระสิริพรากไปจากอิสราเอลแล้ว K'o, Hpiˇneˍhaˆ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma yaˇ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ le. K'o oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ awˬ meh chaw meh le, Iˉkaˍboˆ meh ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh tawˆ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve ce. เพื่อจะเตือนใจว่าเมื่อพระเจ้าไม่อยู่ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความพ่ายแพ้ ความล้มเหลว K'o chi ve chaw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'o, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ law k'o, ngaˬ hui sho shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. ดังนั้นเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าจะทรงนำเราผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านความยากลำบาก G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ law k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ le. แต่ถ้าพระเจ้าไม่อยู่ด้วย ทุกสิ่งที่เราลงแรงทำไปก็เหนื่อยเปล่าและสูญเปล่า G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te taˍ ve kanˉ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ caweh hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้เป็นอิมมานูเอล G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ paw la ve Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve แปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา สถิตอยู่กับท่านแต่ละคน แต่ละคน แต่ละคน K'oˆ gaˇ ve law k'o, tcuhˉ kuiˬ lehˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve, ngaˬ geh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. พระเจ้าอยู่กับท่าน แต่ท่านอยู่กับพระเจ้าหรือไม่ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ leh geh chehˇ, nawˬ geh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaw G'uiˬsha geh chehˇ-aw laˇ. พระเจ้าจับมือท่านพาท่านเดิน แต่ท่านจับมือพระเจ้าหรือไม่ G'uiˬsha ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh caˉ leh g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ laˇ. เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้สร้างหุ่นยนต์ G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a hu yaw hk'e le maˇ te hpanˍ ceˇ. พระองค์ให้สิทธิ์เราในการคิด ตัดสินใจ และเลือก K'o G'uiˬsha ngaˬ hui te hpanˍ laˇ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw dawˇ puiˉ ve le, dawˇ chi puiˉ ve, dawˇ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. จะให้พระเจ้าเข้ามาประทับในชีวิต ครอบครองเหนือชีวิต เป็นอำนาจการตัดสินใจของเรา G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui uˉ peunˍ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui shaw a hkaw-anˬ cawˬ ve chaw, ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve dawˇ cheˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. จะจับมือพระเจ้าให้พระองค์ทรงนำ เป็นการตัดสินใจของท่าน G'uiˬsha ve laꞈ sheh caˉ leh G'uiˬsha sheh k'ai tcuh gaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ, maˇ te gaˇ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve a cawˬ ve. พระองค์ได้ทำส่วนของพระองค์แล้ว G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ law k'o yawˇ te peuˬ ve yoˬ. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 K'o Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 28 maˬ kaˉ naˆ 20 awˬ hk'aw lo, พระเจ้าอิมมานูเอลได้ตรัสว่า นี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 28 maˬ kaˉ naˆ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับทุกท่าน และอวยพรให้สมาชิกคริสตจักรหนองเขียวโบสถ์ 2 แห่งนี้ จำเริญเติบใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เกิดผลฝ่ายวิญญาณ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ตลอดไป G'uiˬsha haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le geh chehˇ piˇ leuˉ leh kaꞈ Nawˉ Hkiˉ-oˆ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ ve cuˇ cawˬ teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve cuˇ cawˬ hpehꞈ piˇ. อาเมน อาเมน.